öldürüldü ama sağcı politikalarla kökten dinciliği birleştirdiği o ateşli oluşum devam etti. İkinci İntifada sırasında İsrail otobüsleri, restoranları ve marketlerine saldırırken yapılan bir ankette İsraillilerin %25'i Meir Kahane'nin Yahudiler için iyi bir lider olabileceğini söylüyordu. En militan olanları intikamdan söz ediyorlardı. I would say that maybe few hundreds would make a terror act. Very small number. It doesn't mean that it's easy to get them. Burası Batı Şeria'daki yerleşimlerden biri olan Batyam. Burada küçük bir Yahudi grubu Davud'un kutsal kitaptaki krallığını yeniden kurmak istiyorlar. Bu krallık dini kanunlarla yönetilen bir monarşi olacak. A kingdom would be unlike this rotten democracy. A king would be loyal to one thing, to what God tells him, to what is written in the Torah. Batyam'daki grup Filistinlilerden intikam almak gerektiğine inanıyordu ve bu fikirlerini İsrailli bir film yapımcısına anlattılar. If they damaged an orchard, you damaged 10. 2 eyes for an eye, teeth for a tooth. Ardından işleri kızıştırdılar. From a desire to scare the Arabs off, you get to attempted murder. All the way. Big time. Önemli olayı gerçekleştirmek için Doğu Kudüs'teki bir Filistin kız okulunu seçtiler. One brings the car, one brings the explosives, one takes care of the clock, one lays the bomb, and that's how it works. Bu karavanda propan tankları, benzin varilleri ve ev yapımı şarapnellerle bir bomba yaptılar. Patlatmak için de ordudan çaldıkları patlayıcıları kullandılar. Bomba sabah 7:30'da patlayacaktı. Bu çocukların okula varış saatiydi. Whoever gets hurt, gets hurt. Yahudi terörü Filistin terörüyle yarışacaktı. Just like they do. ...2002'de bir bahar akşamı geç saatlerde Batyam'dan gelen adamlar karavanı Doğu Kudüs'e sürdü. We got there about 3 a.m. and then it got complicated because that night a police car happened to be in the area. Polise oradan geçiyor olduklarını söylediler ve sonra da gerçek hedeflerine yani Filistin okuluna doğru ilerlemeye başladılar. After we unhitched the wagon, we were going to puncture a tire so it wouldn't look suspicious, but we forgot. With all the pressure, we completely forgot. And after we'd driven about 200 yards, I told Yarden, hey, we forgot to puncture the tire. So he drove back. Olayı uzaktan izleyen polis şüpheli davranışları yüzünden onları tutukladı. Soruşturmada polis bunu neden yaptınız diye sordu. Tanrı öyle istediği için dediler. There's no way to explain it. I feel as if God grabbed me by the ears. Mahkemede bombayı sadece Filistinlileri korkutmak için hazırladıklarını iddia ettiler. Patlatmaya niyetleri olmadığını söylediler ama cinayete teşebbüsten suçlu bulundular ve 15'er yıl hapse mahkum edildiler. And sent to prison for as long as 15 years. Hanan Porat gibi tanınan yerleşimciler onları kınadı. Religious belief as a fuel for violence is wrong. Ama David Havri onları kınamıyor. No, I made no judgment. In my opinion, war is an ugly thing.
İkinci Filistin ayaklanması barış sürecini felç etti. Bu yüzden 2003 Aralık ayında Başbakan Ariel Sharon yeni bir radikal adım attı. Anlaşma olmaması halinde İsrail'in elindeki bazı Yahudi yerleşimlerini tek taraflı bir şekilde terk edeceğini ve bazılarını da kapatacağını söyledi. Bu toprakları Filistinlilere bırakacaktı. The disengagement plan will reduce friction between us and the Palestinians. Birçok yerleşimci müttefiklerinin yerleşimlerinin babasının uğruna o kadar uğraştıkları bir şeyi nasıl terk ettiğini gördüklerinde şaşırmışlardı. I felt it's worse than our enemies. He was like the hand of the terrorist to do their ideologies. It was terrible. Planın ilk aşaması Gazze'ydi. Hükümet Gazze'deki yerleşimcilere finansal tazminat ödemeyi teklif etti ve birçoğu olaysız bir şekilde bölgeyi terk etti. There were many people in the settlement movement who saw this as a disgrace, who were angry and disappointed with their own leaders for not mounting a more serious resistance. Gazze'de ayak direyenler de oldu. Fiziksel güç kullanılarak çıkartıldılar. Bazı yerleşimciler İsrailli askerlere bunu yapmamaları için yalvardı. He has to be Jewish person first and then a soldier. It's not moral to take from someone his house. 2005 Ağustos'unda Gazze'li yerleşimciler direndiler. Yahudi yerleşimciler ve askerler birbirlerine girdi. Son karşılaşma çok çirkindi ama birkaç saat içinde sona erdi. 9.000 yerleşimci Gazze'den çıkmıştı. Ama 9 evde daha farklı bir karşılaşma yaşanıyordu. Karşılaşma işgal edilen Batı Şeria'nın rüzgarlı bir tepesinde kurulu olan küçük yerleşim birimi Amona'daydı. Edith Levinger gibi dindar yerleşimciler için burada yaşamak ruhani bir deneyimdi. I walk around here with my children and tell them this is the hill that Abraham climbed. This is where Jacob had his dream. It's not something that was once upon a time. It's alive and now. Amona, İsrail hükümetinin yeni yerleşim yerleri açılmayacağına dair açıkladığı politikasına rağmen 1975 yılında kurulmuştu. It was the same kind of process that went back in the 70s. They had officials who were sympathetic who would help them out. And then these little clumps of mobile homes sprung up all over the West Bank, over 100 of them. Resmi bir araştırmaya göre 10 yıldan uzun süredir hükümet bu izinsiz karargaha milyonlarca dolar harcamıştı. Bunun için prosedürleri hiçe saymaları ve İsrail yasalarını çiğnemeleri gerekmişti. And then a few of them, the settlers said, okay, we're here, the government hasn't pulled us out, let's start building houses. Bu kalıcı evlerden 9'u sıkışık karavanlarda yaşayan 9 anomalı aile için inşa edilmişti. Aralarında Edith Levinger'in de evi vardı. I feel I'm part of these hills. I can't see myself living without them. Ancak yerleşimlere karşı gelen bir İsrail örgütü olan Şimdi Barış bu 9 evin yıkılmasını istedi. Dror Etkes bir dava açtı ve Amona evlerinin resmi izne sahip olmadığını, Filistin'e ait özel mülklerin üzerine inşa edildiklerini iddia etti. There is no law there. I mean, there is one law. This is the law of the occupier. If you're stronger, you grab, you take. Yerleşimciler cevap olarak çevredeki Filistinlilerle yasal bir anlaşma yaptılar. Bu Filistinliler anlaşma ortaya çıkarsa hayatlarının tehlikeye gireceğinden korkuyorlar. Our land was bought and paid for. The Arab owners got their money. Ama mahkeme 9 kalıcı evin yasa dışı olduğuna karar verdi ve yıkılmalarını emretti. 1 Şubat 2006'da binlerce protestocu ve binlerce güvenlik gücü Amona'ya geldi.
İki tarafta karşılaşma için hazırdı. İsrail askerleri ve asayiş polisi ilerledikçe şiddet patlak verdi.